הדבר אשר דיבר אדוני אל ירמיהו הנביא לבוא נבוכדרצר מלך בבל להכות את ארץ מצרים הגידו במצרים והשמיעו במגדול והשמיעו בנוף ובתחפנחס אמרו התייצב והכן לך כי אכל החרב סביבך מדוע נסחף אבירך לא עמד כי אדוני הדפו הרבה כושל גם נפל איש אל רעיהו ויאמרו קומה ונשובה אל עמנו ואל ארץ מולדתנו מפני חרב היונה קראו שם פרעו מלך מצרים שעון העביר המועד חי אני נאום המלך אדוני צבאות שמו כי כתבור בהרים וכחרמל בים יבוא כלגולה עשי לך יושבת בת מצרים כי נוף לשמה תהיה וניצאת מעין יושב עגלה יפהפיה מצרים פרץ מצפון בבא גם שכיריה בקרבה כעגלי מרבק כי גם הם הפנו נעשו יחדיו לא עמדו כי יום אדם בא עליהם את פקודתם קולה כנחש ילך כי בחיל ילכו ובקרדומות באו לה כחוטבי עצים קרתו יערה נאום אדוני כי לא יחקר כי רבו מארבה ואין להם מספר הובישה בת מצרים ניתנה ביד עם צפון אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל הנני פוקד אל עמון מנו ועל פרעה ועל מצרים ועל אלוהיה ועל מלאכיה ועל פרעה ועל הבוטחים בו ונתתים ביד מבקשי נפשם וביד נבוכדרצר מלך בבל וביד עבדיו ואחריכן תשכון כי מקדם נאום אדוני ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שביים ושב יעקב ושקט ושענן ואין מחריד אתה אל תירא עבדי יעקב נאום אדוני כי איתך אני כי אעשה חלה בכל הגויים אשר הדחתי חשם ואותך לא יעשה חלה ויסרתי חלה משפט ונקה לא אנקק גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל אדוני